Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-itabaɛen, azul s tussda. Ad d-nettuɣal ɣur-wen kul dqiqa. Xaṭer ilaq ad nẓer d acu iḍerrun. Donc, Dda Sufyan Authentique, niqal ḥekmen-as ɛamayen lḥebs, c'est-à-dire akka i d-yeffeɣ niqal, ẓer akka xeddmen toujours, le procureur il a demandé 2 ans de prison ferme, avec 10 imelyan lxeṭṭiya. Bon, asmi, xaṭer après yettruḥu le juge, luked, amek i s-neqqaren akken tura, ugad-nni ixeddmen luked le juge pour le verdict, tout ça. Ɛerqen-aɣ imeslayen tellement ferḥeɣ imi d-yeffeɣ Sufyan. Donc, Sufyan est libre. Bon, tameddit-agi ahat ad yili deg uxxam, tameddit-agi ahat nezmer ad s-nessiwel, ad ɣ-d-imeslay, ad ɣ-d-yini d acu yellan. Donc, ouais, le procureur iḥkem-as ɛamayen, i d-yenṭeq le procureur, mais après, le juge d'instruction, luked widak, les jurys, les membres de jury, uɣalen ḥekmen-as 6 wagguren lḥebs, sursis. 6 wagguren sursis, c'est-à-dire ad yili deg uxxam, mais ma yella wacu yexdem, ad t-refden. Donc, atan nefreḥ mliḥ, mliḥ. Nefreḥ, donc, ad sen-nini akk i warrac n Buzgan, ad sen-nini bravo, vous êtes un exemple. Alukan akk la Kabylie akk ad tili akka am warrac n Buzgan, ad tili am warrac n Makuda, ad tili am warrac n At Ɛebdelmumen, Iwaḍiyen irkelli, cukkteɣ ur tterfaden ara kan akka, alufan akk tudrin tura, akk tudrin, xas taddart mecṭuḥet, llant tudrin i tt-iqerben, il faut une solidarité ensemble, bac akkenni ad d-nessufeɣ akk ugad-agi yellan. Iyaw tura ad nruḥ ar Makuda, tout le monde, la Kabylie kamel ad truḥ ar Makuda, la Kabylie kamel ad truḥ ad d-nessufeɣ mmi-s n Ɛmiruc, la Kabylie kamel ad truḥ ar At Wasif, la Kabylie kamel, ilaq ad d-nessufeɣ akk ugad-agi yellan di lḥebs, ur ukiren, ur nɣan, ur xdiɛen, ulac d acu xedmen, ay atmaten. Tura, akka, nekkni tura, awal-nneɣ ur t-id-zgelli, nekkini d amɣar, dayen, mazal-iyi ḥaca aqemmuc. Ḥaca aqemmuc i yi-d-iqqimen, sseglafeɣ, haw, haw, haw. Ayɣer? Parce que, kan ad wen-d-iniɣ, tella yiwet teqsiṭ di tmurt taqbaylit i ttheddren zik, i ɣ-tt-sseḥfaḍen lejdud-nneɣ, qqaren-ak, asmi d-truḥ lmut, ad tefreq leɛmer. Asmi d-truḥ lmut, ad tefreq l'âge. Tufa-d yiwen, d urgaz, tufa-d aɣyul, tufa-d aqjun, tufa-d ibekki. Azul fell-awen, azul, wi kem-ilan akka kemmini? Bon, ad d-nini lmut, parce que lmut, c'est féminin, d tameṭṭut. D tameṭṭut i ɣ-d-ittawin acḥal ara nɛic. Nniɣ-as ur teẓrim ara, nniɣ-as nekk d lmut, iceyyeɛ-iyi-d Rebbi, wwiɣ-awen-id acḥal la limite d'âge ara tettɛicim. Nniɣ-as, ihi ça va, nniɣ-as, Lɛerbiya, imi d-truḥeḍ a sidi, nniɣ-as, nekkini aql-i dégoûté-ɣ a ddin Rebbi n ddunit-agi, bezzaf. Dɣa tenṭeq ɣer yibki-nni, nniɣ-as, ihi atan wwiɣ-ak-d 40 sna. Dɣa yettru yibki-nni. 40 sna a lmut, mi thebleḍ, neɣ? Ad thebleḍ a lmut. 40 sna daxel umadaɣ, ccetwa, anebdu, sbiṭar ulac, ad d-ɣliɣ, ad rrẓeɣ, ad qqimeɣ akken toute la vie, handicapé, ula lplaṭer, leɛmer buzwar, drewceɣ a lmut. 40 sna. Txemmem, txemmem, tenna-yas, ihi, acḥal, kečč 20 sna, ça va? Yenna-yas, 20 sna, ça va. Donc, terra 20 sna de côté. Bac ad tetter i Rebbi. Parce que ilaq ad tḥaseb. Teẓram wuɣur tuɣal? Tuɣal ɣer weɣyul-nni meskin. Nniɣ-as wwiɣ-ak-d 40 sna. Ah, ya lmut txedɛeḍ-iyi. 40 sna. Surtout ma ɣliɣ deg uxxam n Ḥmed Aberkan. Ṛṛmel, idɣaɣen, aman, tala, laḍal, awa, ssiman, kulci kan t-ixeddmen. Ijirikan n waman annect n leɛǧeb i yesɛa Ḥmed Aberkan. Awah, a lmut, ur qebleɣ ara. Nniɣ-as uɣyul-nni, Impossible akk. 40 sna deg uxxam n Ḥmed Aberkan, drewceḍ. Tuɣal tenna-yas ihi 20 sna. Yenna-yas voilà, 20 sna, ça va. 20 sna akked Ḥmed Aberkan, ça peut passer. Tuɣal terra 20 sna de côté, safi terra 40. Ad tuɣal ar uqjun. Tuɣal ar uqjun, ar Fox. Fox, viens ici. Iẓdem-d. Txeẓẓer lmut-nni, nnas wway-d 40 sna. Ya ddin Ṛebbi, 40 sna! Surtout deg uxxam n Ḥmed Aberkan. Surtout deg uxxam n Ḥmed Aberkan, ma yeqqen-iyi tiɣmert d la caméra, ur iyi-d-ittak ad ččeɣ, ad yettraǧu kan ad sseglafeɣ, d aya. Ur iyi-yessufuɣ, ur iyi-ittak ad ččeɣ. Ula d aman ulac. Alamma rrajiɣ. Tenna-yas acu ara k-xedmeɣ, 40 sna, yenna-yas ah, wellah ma qebleɣ. Ah, yenna-yas ur qbileɣ ara akk. Bla Ṛebbi, lukan ad uɣaleɣ d uccen. Tenna-yas d'accord, ad k-ǧǧeɣ 20 sna. Teǧǧa-yas 20 sna, terra 20 sna de côté, safi terra 60 sna akk de côté. Yerbeḥ. 60 ans terra-tent bac ad t-terr i Ṛebbi, tḥaseb yis-sent. La comptabilité. I umbeɛd, tenṭeq ar urgaz-nni. Ah, ɛemmi Muḥ, ça va? Yenna-yas ça va, a lmut. Acḥal akka i d-tewwiḍ a lmut? Yenna-yas wway-d 40 sna, am wigi nniḍen irkelli. Yettru. Yettru. Yenna-yas rǧu, rǧu, ma bɣiɣ ad k-d-sneqseɣ, ad k-ǧǧeɣ kan 20 sna. Yettru, yettru diɣen. Acu k-yuɣen akka, ad k-d-sneqseɣ xaṭi? 40 sna xaṭi, acu tebɣiḍ? Yenna-yas drus. Ayen? Yenna-yas a lmut. Surtout ma di Lezzayer i zedɣeɣ. Avec Tebboune. Melmi ara zewǧeɣ? Melmi ara sɛuɣ dderya? Melmi ara sen-zewǧeɣ i warraw-iw? Melmi ara sen-ḍehreɣ i warraw n warraw-iw? Ulac akk umi ara ḥeḍreɣ, la tislatin, la timeɣriwin. 40 sna. Nnas déjà 40 sna, wissen ma ad iliɣ zewǧeɣ. Ah, win yesɛa lḥeqq. Ihi rǧu. Y a pas de souci. Tɛedda, tekkes-d 60 sna-nni, c'est-à-dire 20 sna-nni tekkes i uɣyul, 20 sna tekkes i yibki, 20 sna tekkes akken i uqjun, terna-yas-ten i winna. Ax ihi, 100 sna ça va, ah, yenna-yas 100 sna ça va, ad sɛuɣ lweqt ad zewǧeɣ, ad sɛuɣ lweqt ad d-awiɣ tislatin, ad sɛuɣ lweqt ad wteɣ lbaṛud i tmeɣra n warraw-iw, ad sɛuɣ lweqt ad kkseɣ nwen ad xeddmen fell-i. Yenna-yas aha kan ihi, ad twaliḍ ihi. Acuɣer tura amek i d-neggra? Ah, argaz, mi ara d-ilal d ibki, i ttejra ar tayeḍ, deg uvilaj ar wayeḍ, i temdint ar tayeḍ, axemmem ulac. Walu. Xaṭer les jeunes, dynamiques, a sidi, ttneggizen, 20 sna deg ibki-nni, ad t-ilqeḍ, ad ineggez, ad yejdeb. I ttejra ar tayeḍ, temdint ar tayeḍ, i teqcict ar tayeḍ, akkenni ad iqem akk ciṭuḥ. I umbeɛd, acu ara yuɣal? Akken ara yezweǧ ad yuɣal d aɣyul. Ah, ad yettɛebbi igerdan, refden rriḥa n yiẓẓan deg uxxam, ibeccan, tibeḥnaq, les couches, papier toilette, ssiɛqa, ayefki, Guigoz, awi-d ad ččen warrac, ruḥ ad txedmeḍ, tidi, aẓɣal, Ddin Muḥemmed, iḍes ulac. Waa! Waa! Susem a ddin Ṛebbi, ad neṭṭes. Ah, wi d-inṭeq ugrus-ya? D aɣyul, ad tɛebbiḍ a ddin Ṛebbi-inek, ad tɛebbiḍ yerna mebla tabarda. D tineqqalin kan. Ah, lamma d ayen meqqrit akk warraw-is. Umbeɛd acu ara yuɣal? Ad yuɣal d aqjun. Lǧehd ulac, tigecrar kfant, ad d-iqqim kan ugerjum-nni. Ɛaw, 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 aseqsi trisiti-nni! Anda akka yella Muḥend? I Faḍma ɛni ur d-tekcim ara? I kemmini ur d-tawiḍ ara ṣṣḍel-nni ad d-awiɣ luḍu? Ay d-n ccix neɣ mazal? Susem-aɣ a ddin n Ṛebbi, ay amɣar, tuɣaleḍ-aɣ d aqjun, eh. Bien sûr d aqjun, eh. Ilaq ad sgelfeɣ nnuba-w tura. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wala ar ferḥeɣ mliḥ i Sufyan. Daɣen netta, lfahem ifhem, aɣyul ad yewhem. Daymi d-neḥka akka taqsiṭ-agi. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwen usefru i xedmeɣ kan akkagi ɣef temẓi iruḥen, akked temɣer-agi i ɣ-d-yegran. Donc, nniɣ-as, muqleɣ udem-iw di lemri, taḍsa tettu-yi, disparaît, taḍsa truḥ. Muqleɣ ma d nekk di lemri, ẓriɣ ma d nekk di lemri, ccib yeṭṭef-iyi. Anyir-iw yekrez d iḍerfan. Ah ya zik-nni, temẓi teǧǧa-yi. A temɣer, a temɣer txedɛeḍ-iyi. Ass-a mačči am yiḍelli. Lǧehd iruḥ yeǧǧa-yi. Iẓri-w yemmundel yexsi. Tagecrirt ar ibeddi tugi. Tagecrirt, tigecrirt, tagecrirt ar ibeddi tugi. Ah ya zik-nni, waqil mačči d nekkini. Akka i s-yenna Lmulud. A lmut, a lmut, ɣas as-d-awi-yi. A nekk iwumi? C'est bon. Mazal-iyi abiraj. Ugadeɣ tasga ma teṭṭef-iyi. Dayen, ɛyiɣ, berka-yi. Lweswas, lxiq, yurez-iyi. Ah ya zik-nni, temẓi teǧǧa-yi. Ah ya zik-nni, waqil mačči d nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, ad s-iniɣ i Sufyan, ḥemmel-ik aṭas, ferḥeɣ-ak, ttḥadar iman-ik. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad s-iniɣ akk i warrac n Buzgan, c'est la fête! Tanemmirt-nwen, leɛquba lxir i widak akk yellan i lḥebs diɣen takit, ilaq ad d-ffɣen. On doit être solidaire. Ilaq-aɣ, ilaq-aɣ, ilaq-aɣ ad nemɛawan, ad nemsuṭṭaf afus afus. Taqbaylit telha, temleḥ, tif taɛrabt, tif tineslemt. Taqbaylit tesɛa agerruj. Taqbaylit tesɛa iẓuran, taqbaylit d laṣel. Nwen, nneɣ, d akal-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.